Tribunál aplika prizaun preventiva ba arguidu RLDCGG nu'udar autór prinsipál iha kazu nakuk telemóvel iha loja Jaco Store. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, sesta lorokraik ne'e, realiza julgamentu prosesu primeiru interrogatóriu ba arguidu ho inisiál RLDCGG, nu'udar autór prinsipál iha kazu nakuk telemóvel iha loja Jaco Store, Fatuhada, foin lalais ne'e. Ministériu Públiku akuza arguidu ho krime furtu agravadu, ne'ebé previstu iha artigu 152 iha Kódigu Penál Timor-Leste. Arguidu ho inisiál RLDCGG nu'udar autór prinsipál iha kazu nakuk telemóvel ne'e, no durante ne'e arguidu halai sees husi autoridade polisiál, tanba ne'e tribunál hasai mandadu kapturasaun no autoridade polisiál ezekuta hodi kaptura arguidu iha loron 27 fulan Novembru, iha aldeia Rainain, suku Bairru Pité, Dili. Iha primeiru interrogatóriu ne'e arguidu ho inisiál RLDCGG rekoñese kona-ba aktu ne'ebé nia ho arguidu sira seluk komete, nune'e iha alegasaun Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Adérito Tilman husu ba tribunál hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu RLDCGG. Maibé Defensór Públiku João Carvalho husu ba tribunál atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika. Hafoin rona tiha parte hotu, tribunál liuhusi Juís José Maria de Araújo hatún despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu RLDCGG. Antes ne'e arguidu na'in-neen mak envolve iha asaun nakuk telemóvel iha loja Jaco Store Fatuhada, no julgamentu sira antes ne'e, arguidu na'in-tolu tribunál aplika ona medida koasaun prizaun preventiva, no arguidu na'in-rua aprezentasaun periódika. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.